Rimchakso sakantikon angni channel-ona, na·simangni AWS Remix TV Garo channel-oniko. Da·aloba anga na·simangna dingtangmancha skiani video-ko ra·baa, uan dake ong·gen. Na·simang, na·simangni correction ka·na nanganirangko, date of birth ba na·simangni biming, uandake gender, uarangko na·simang change ka·ahama? Change ka·aha ong·ode anga na·simangna, ba correction ka·ahama? Correction ka·aha ong·ode na·simangna anga maikai check ka·na nangachim. Anga skiatgen. Ong·ama ong·kuja. Maidake check ka·e nina man·gen. Na·simangni correction ka·atgipa ong·ama ong·ja. Uni gimin na·simang ia video-o niangna man·gen. Aro na·simang changna sikgenchim ong·ode ia video-ko name nibo. Na·simang changaigen. Anga na·simangna detail-e skiatgen. Na·simangni correction ka·gipa gitcham aro gitalko uno mesoka. Uni gimin na·simang unon check ka·na man·aigen. Na·simang jajrengna nangjawa. Uni gimin na·simang ia video-ko bon·aona kingking skip ka·gija niangbo, unode talbate ma·sina man·gen. Na·simang angni video-ko namnikgenchim ong·ode subscribe ka·atbo, like ka·atbo, comment ka·bo. Jedakode anga na·simangna gital gital video-rangko ra·bana man·a gita. An·ching iano time-ko loss ka·jana, an·ching skiani video-ona re·angna. Hai. Da·ode mobile screen-o sajok, an·ching mobile-on dake mesokanggen, uni gimin na·simang name dake niangbo. Maikai check ka·e mesokgen anga. Da·songni Aadhaar card gitchamchin check ka·e mesokgen. Aadhaar card number-chin. Ne? Aadhaar card number-chin check ka·na man·aigen. Na·simang uchin check ka·na man·a. Maina na·simangni name, date of birth, ba gender dakgiparangko na·simang update ka·omangba na·simangni Aadhaar card number-de change ong·jawa, ne? Change ong·jawa, uan ong·pilaigen. Uni gimin uko uchin check ka·na man·aigen na·song, ong·ama ong·ja. Anga da·o check ka·e mesokatna. Anga an·tangde, angaba angni date of birth correct ong·jachim, indiba anga correction ka·ataha. Angade man·pilaha. Skangan correction ka·atajokona, indiba da·o request ka·giparang dongani giminsa anga ia video-ko tariatengamo. Uni gimin check ka·e mesokatna. Nang·ni Aadhaar card number-chin check ka·na man·aigen, bano check ka·gen mai dake. Ia na·simang Chrome browser-ko nikgen. Chrome browser application-o na·simang ianon check ka·na man·aigen. Iano, iako open ka·atna. Open ka·atengjok. Da·ode iano na·simang search button-na click ka·bo, nikode iano na·simang maidake uidai.gov.in. Da·ode ian dake type ka·bo na·song ne. Bisongni website donga. Na·simang bano, da·ode iako atenga sengaibo, nikode na·simang ia three dot donga, iano click ka·e ra·bo. Unikode na·simang desktop site dake ra·bo iano, mark ka·bo, mark ka·jok. Anga zoom ka·atna. Unikode na·simang English donga, English. Hindi dakna sikode Hindi-ba dakataibo. Ade angade English dakatgen. Ade scroll down ka·na. Da·ode iano na·simang update Aadhaar. Na·simang update ka·genchim ong·ode, ba na·simangni bimingrangko correction ka·aha ong·ode, iano correction ka·eming update ka·a ong·ode, na·simang uko mai dakna nanggen, ianon check ka·na man·gen. Na·simangna Aadhaar update history dake mesokatna, iana check ka·e mesokatna. Ong·ama ong·ja ianon check, ianon ong·ama ong·ja nina man·aiaha na·simang. Da·ode iano Aadhaar update history click ka·atenga. Da·ode na·simangni Aadhaar card number-ko iano gapatna nanggen. Iano fill up ka·bo. Na·simangni Aadhaar card ua gitchamnikon. Maina Aadhaar card number-de change ong·jawa ne. Change ong·jawa. Change ong·jawa. Uni gimin na·simangni Aadhaar card correction ka·gipa sokbakuja ong·oba na·simang check ka·sona man·gen. Na·song bang·e nangjanaba donga. Jasarang nangainaba donga. Iano gapatna. Da·ode anga Aadhaar card number-ko fill up ka·atjok. Iano name tik-tak na·simang fill up ka·bo, ne? Fill up ka·bo. Da·ode anga iako na·simangna mesokatjok, blur ka·atenga. Da·ode iano captcha number-ko tik ong·e gapatgen iano ne. I Z. O. Da·ode mai dakna nanggen na? Iano send OTP dakna nanggen. Send OTP dakemingba na·simang na·simangni mobile number register ka·gipaona ba ia na·simangni Aadhaar card apply ka·mitingo on·gipa number-ona OTP sokbagen. Uko iano enter OTP dakna nanggen. Skanggipa send OTP dakatchengna. Please enter valid captcha. Captcha number ong·jaengana ne. Mistake ka·aha. Captcha number. Da·ina dokataina. Iade chongipa ong·genma. Dal·gipa ong·genma, chongipa ong·genma. O chongipako dokatna anga. Chongipa ong·genkon. Nikode, nikode. Iade I dal·gipa ong·gen. Anga chanchia I dal·gipa ong·gen. Nikode B. B dal·gipa ong·gen. B X nikode F-de chongipa ong·aigen. Send OTP dakataha. Sorry, iaba ong·jaengana ne. Iaba ong·jaenga. Dakatna. Iade S chongipa ong·gen ake. S dal·gipa. Chongipa dake nina. S chongipa, X-de dal·gipa ong·gen, R W dal·gipa, M-de chongipa. Taina. Right, dongjok, da·ode OTP sokbaha, iako fill up ka·na nanggenok iano. 1768, 1768, 1768, 27. Da·ode iako submit dakataibojok. Submit dakatengjok. Da·ode ian dake na·simang check ka·na man·gen. Ia ong·aijok da·ode. Ia gitcham. Skangde angni date of birth, ia DOB se date of birth, iano 1, 1, 1991. 1991 seachim, anga iako ong·jani gimin correction ka·jok. Da·ode ia date of birth 28/7/1989 se ong·aha. Mo? Da·ode na·simang changianok jajrengna nangjawa, ian dake check ka·na man·aigen na·simang, na·simangni correction ka·anirangko mo. Na·simang correction ka·genchim ong·ode. Uni gimin na·simang jajrengna nangjawa. Changaigenok da·ode. Na·simang angni video-ko chakchike niahanina na·simang nisoenggipa sakantikon mitela. Indiba na·simang gital ong·e ia video-ko nienga ong·ode na·simang subscribe ka·na gualpanabe. Jedakode gital gital video-rangko upload ka·o na·simang ta·rake notification-rangko man·sona gita. Da·alni video-de iarangsan, nisoenggipa sakantikon mitela.